Ian Shepherd i Pen-y-bont. Maen nhw'n mentro bellter. Gwybod be, ddim yn rhy bell. Tom Mayhew yn mynd amdani. Mae'n frwydr yn dywir yn rhain fanna yn y gêm. Mae Leo Smith yn gweld y cyfle. Esgeilus gan Pen-y-bont. Smith yr holl ffordd yn ta'r targed hefyd yn Higgs yn gywir. Mel Davies nawr i Pen-y-bont yn gallu croesi y droed dden am Beryglis. Mae'n glanio'n garedig, mae'n gyfle. Pritchard. O, blerwch gan y golgeidfa, trosedd yw i, ond Pritchard ar cyfle i Pen-y-bont. Un o gemau mwy o'r tymor fel arfer rhwng y ddau yma. Ddim wedi bod yn gampus hyd yn hyn, ond mae'r Seintiau Newydd yn ceisio newid hynny. Daniel Higgs yn stopio hynny. Nawr de, Seintiau. Williams, cyfle i daro. Yn gwneud hynny. Seintiau nawr yn ceisio gwasgu Pen-y-bont yn ôl. Danny Davies. A Leo Smith, y bas yn sydyn yno. A Davies ar ergyd. Dros y bar mae'n mynd. Shepherd yn gywir dau bas i fod yn deg da fe. Yn Cones. Yn cyflymu pethau. Mae hynny'n gallu gwneud gwaniaeth. Un rhediad. Un bas. Dyma hi. A dyma'r eiliad. Williams! Dros y bar mae'n mynd. A dyna chi gipoliwg o fygythiad y Seintiau Newydd.